Phaiwi se ekdom agra se tangwi khe naidi ko. TVS ni tini ni showroom pura off se off. Mane chini o Apache ni ta Mobil bera dam nahari hi 900 taka, 899. Nahari pura ani cycle ni engine oil pura black wngwi thangkha, black wngwi. Podobil bai yang je khoi nang phaimani, yang tei hai thang nai je khobla. Yang road kwtal belai laimani. Pik rok rok shoot khaijak na ta. Hampo bai kwnwi. Tabuk khe tiffin chalani phaijak Kolampuro hi. Hampo bai kwnwi. So hello guys, welcome back to new video. Hingke tabuk hingke ang khe kisa Khowai o thangnai tongo ani bike rok servicing khlainani bagwi. Servicing khaijak bo balok kha. Hingke norokno phunukgwi naidi ani bike je waisa servicing khaimani pore 3650 kilometer chalokjak kha. Oma prai 4000 kasa kasi chalok sijak kha. Hingke to abono bike rok ekdom heating ota chalok kha, hingke Mobil rok change khaina tongkha aboni bagwi. Tini hingke kisa Mobil rok change khaina khe na. Tai to manwi hingke to paltok jaknai ekdom kwbangma ani bike o, hai phano Mobil simi change khai tusinai ta. Chwng tak thangnai tongo Hampo bai kwnwi. Saichung thana sele hwnkhe ba, aboni bagwi bono twlang phai logi o. Thalai mankha na ble, kuchi yago twlang ma thang se phaiphuru kwchangnai hinwi sal khe tongkho. Oino chwng thani thani salai rok thanai bwla taksi wngkho, 1:29 PM wngwi tongkha hwnkhe ba. Hingke norok bai aro showroom o sogwi ma laisiwano. Kolampur to Khowai road pura swnam tongma bagwi jaga simi hai khe se hai se o balok thangkhe pura road tabuk mo road kotor mangnai khe swnam tongo ta. Hingke phaiwi se ekdom agra se tangwi khe naidi ko TVS ni tini ni showroom pura off se off. Phai magana sida. Osoni phaijak se mane saimaya bwla ang Sunday rogo khulokna hinwi tongo oro ta. Phai magana ekdom. Are o bondo se. Tei tabuk hwnkha khe Khowai town o sokphaijak. Hwnkhe showroom to bondo se, hwnkhe yang lai phailaikhe hwnkhe bongni teisa dogan tongo. Eko oro hwnkhe oro phaiwi borokno sapaikhe ta mane Mobil rok da mano hinwi, hwnkhe borok tabuk showroom o naina thangwi tonglaio ta. Hwnkhe borok showroom ni naharwi borok oro change khe rohor sinai ta. Nari gori kutu laimani mane thana phuru hor wngnai hinwi ta. Tei kwchangnai bwla aboni bagwi hwnkhe tak phaiphuru chwng phaliya lama ekdom pura hatwlwi aboni bagwi. Naidi ground pura hit wngjak oro ground. Hai khe pura tamjani hai ta pura ground. Tei tamjani bo khai tongwi kho. Chini TVS ni mane chini o Apache ni ta Mobil bera dam nahari hi 900 taka, 899. Hingke eko oro tei kaisa ma paikha, oil filter. Oro se 950 thang paikha. Tak oro borok sani tei kisa charge ma riwano. Ma mar dam. Tini no 1000 rok duphung pailangnai. Tabuk hwnkha khe Mobil change khainani bagwi phaijak hi oro workshop o. Hingke oro change khainai twlang sinai ta. Hingke borok ayang o kumui samung khai tongma bagwi khai simi ekho ani mono khai. Miya ayang Udaipur ni phaiphuru mo pura bike churi pura hadwlwi wngthang khe ses pura kwchak se kormo hai colour wngthang se hadwlwi mang. Tini se huyogwi ma tusi kwchwng khai. Ta Mobil okorok change khainai twlang gana ta. Yang borok kumui samung rok khai tongo oro. Kaboni bagwi ani mono romya kho ta ani moto suru Mobil simi change khai twlang nai. Nahari pura ani cycle ni engine oil pura black wngwi thangkha, black wngwi. Paltok je balok kha hwnkhe prai 3600 kilometer chalokjak kha naidi. Je waisa change khai phuru no hoito ma mano sukha. Pura black wngwi thangkha ses. Tabuk hwnkha Mobil da sinai mo. Mo tangni Mobil ta. Pura heating tongo hai se mo bokhok naithok wng tongo. Nari kwtal phuru khe bwswk kwkhwrang tongma se kosom rok wng thango. Suna nang tongkha ani cycle sitra wng tongkha hadwlwi rok nahari ses. Ukulok rogo pura hadwlwi wng sukha o rogo o chain rogo mo chain rogo wash khaina wng tongkha nahari pura hadwlwi ses wng thangkha. Hingke ani bike rok servicing rok khaibaikha, hingke tabuk hingka khe thanglai sinai. Hingke servicing rok khai ready, hingke chwng tak thanglai sinai ta. Tabuk hwnkha khe yango Podobil thangmani route kwtal. Kisa berai nailaimani yango je o Podobil bai yang je Khowai nangphaimani yang twi hai phano thangnai je khobla ang. Hwnkhe yang route kwtal berai laimani. Hwnkhe oro kisa pic rok shoot khaijak na ta. Hampo bai kwnwi. A few moments later. Khe tabuk hwnkha khe thalai sinai. Koilanpur o kisa bathangna nango hwnkhe ba. Khe tabuk hwnkha khe thalai sinai khe norok bai Koilanpur sogwi malai sinai ta. Yang o lama o halwi tongma bagwi laisima wng tongkha, bathasma tong sio. Tabuk khe tiffin chalainani phalaijak Koilanpur o hi, Hampo bai kwnwi. Hwnkhe chini tiffin rok sokphaijak ta, pakora rok. Hwnkhe chai pai manlainai. Hwnkhe tabuk hwnkha khe nogo sokphaikha, aro bike rok servicing rok khai phaiwi. Hwnkhe Koilanpur o bisi bathak liya kisa aro tiffin rok khai paikha hwnkhe no phai paikha. Hwnkhe vlog o tei bisi rok liya, hwnkhe tini vlog omsong wngnai, hwnkhe norok bai next vlog o kwtal vlog tei dotino malainai.